Wa mũkata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Amweni wa Mũteti, na ndikwĩtya ũekeo nũndũ wa kũselesya vilingi o vanini. Twĩambĩlĩlya nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nũtũlile mũtĩ silikalĩ kwa kũleela maũndũnĩ ma ũsesei wa ene nthĩ, na vala syĩko sya ene nthĩ kũvithũkĩwa kũvikĩa kũawa siendee na kwĩkathĩĩa. Aineenea kyathĩnĩ kya mboya ya mũtũtia Reverend Julius Ndumia, na ũla ũnavithũkĩiwe na kũawa e nyũmba kwake kanisanĩ wa PCEA Tabuga, kauntinĩ ya Nakuru. Gachagua nũwetie kana silikalĩ ya President William Ruto yĩthĩĩtwe ĩtekwosa mavithũkĩa ma ene nthĩ me kanisanĩ na ũito, na kwĩthĩa kana kethĩwa matambya ma mĩtũkĩ mayĩoswa kũmina syĩko ta ithi, ene nthĩ mate na mavĩtyo mewetwa kwĩthĩwa mayĩendeea na kũũmĩa. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kyathĩnĩ kya ũthaithi ũla ũetie vamwe makanisa kĩvathũkany'o na ũla ũtwaĩĩw'e kanisanĩ wa Seed of Hope Church, kauntinĩ ya Ilovi, nũwetie kana yu ĩvinda nĩ ĩviku ya kanisa kũkĩlya wasya na kũleana na ũtongoi wa President William Ruto, nũndũ nĩũemetwe nĩ kũtuumany'a mũuo na mũno makanisanĩ. Mwaka Mweũ wĩna maũvoo. Atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei maineenea syathĩnĩ kĩvathũkany'o nĩmawetaa kana syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ta syĩendee na kwĩkinyĩa vaa nthĩ ya Kenya, mayũkĩlya maũkũlyo nĩkĩ silikalĩ ĩkusĩtye kwĩka ũkunĩkĩli kĩla kĩnatumie mũtavany'a wa kanisa wa PCEA Tabuku ũla wĩ kauntinĩ ya Naivasha, Reverend Julius Ndumia, ayũawa nĩ mbũlĩli e nyũmba kwake kanisanĩ ũsu. As we speak, as these leaders come, and this has never happened before in our country, that a spiritual leader is slaughtered inside the church. This happened on the 3rd of May, 2026, to Reverend Julius Ndumia Ngari, PCEA Tubanga Parish, I believe in Nakuru. The residence of the Reverend Ndumia was covered by CCTV. We are calling upon police in Nakuru, before we bury the Reverend Ndumia tomorrow, can you release the CCTV footage so that his family and Christians and all of us can have an idea as to who killed the man of God? Ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua aineenea kyathĩnĩ kya mboya kya kwĩyũmbanĩsya kũmumaasya Reverend Julius Ndumia nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa volisi na ũla wa ũsesei wa nthĩnĩ kwa kwĩthĩwa na kamwene kũthĩnĩkĩa syĩko sya mũthemba ũũ, na mũno ila syakwata kanisa, na vala wakũlya atongoi ma makanisa vaa nthĩ ya Kenya kũkĩlya wasya nĩ kana kũkwata ũsũngĩo wa ũaani ũũ. And there is double standard in this country. A parish minister in the PCEA church is murdered in cold blood. 5, 6 days later, not a single statement from the Minister for Interior. Not a single statement from the Inspector General of Police. And I must say, I am now persuaded that this government seems to have declared war on our church. Last year, goons, criminals, stormed inside Mwiki PCEA church, attacked men and women inside church. To date, nobody has ever been arrested. Not a single statement from the president, from IG, from CS Interior. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, aineena kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Seed of Hope, ũla wĩ Donholm, kaũntinĩ ya Ilovi, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũthoosya ivandĩ kwa ene nthĩ kuma nthĩ ya Somalia kwa nzĩa itekũeleka, kĩndũ kĩla kĩtonya kũvalany'a mũuo wa nthĩ ya Kenya. That truck drivers from Mogadishu, not from Kenya, from Mogadishu, yesterday in the city of Dola, 178 of them were issued with Kenyan identity cards. What does that tell you? After paying a deposit of $900 or $600, US dollars. Within 3 weeks, you have brought a Kenyan ID. These are not Kenyan Somalis, because Kenyan Somalis have every right to get their IDs, to get their passports. But these are truck drivers from Mogadishu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũkũlilye atongoi ma kĩũteti mathingĩlĩle mũuo na kũtwaĩĩsya ũteti wa mũuo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yeteelete kũtwaĩĩsya ũsakũani mwakanĩ tũendete. Nũkanĩie atongoi ala mena ũneeni ũte mwaĩlu wa ũng'ei wa kula, ayasya ũneeni wa mũthemba ta ũsu nũtonya kũete wia na kũlikĩlĩĩla mũuo wa nthĩ ya Kenya. Aineena kanisanĩ wa AIC Kenya Athi River kavindanĩ ka kũtanĩa mũthenya wa mwaitũ kana Mother's Day, Wavinya nũwetie ũndũ wakwatiwe kw'oko nĩ aũme na amwaitũ, aithingĩlĩĩla kana amwaitũ nĩmakũnaa wĩa mũseo nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Daniel Mwongela ena maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ndaneena vaa kanisanĩ wa AIC Athi River nĩwakũlya Akenya na ene nthĩ kũkwatĩanĩa vamwe na kũĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ĩvyũvĩ ya kĩũteti yoneka yĩendee na kwambata kĩla mũthenya. This country is ours. Hii Kenya ni yetu. Yule atashinda, ashinde. Yule atashindwa, ashindwe. Tunaelewana? Nimeona juzi kiongozi moja akisema, "Tutaiba kura, tutafanya nini?" You know, let us, tusipande bad seed. You know, let us not start planting bad seeds. We are praying for a peaceful Kenya. Na Mungu anapenda hii Kenya. God loves this country. Wale wanafikiria watakuja kuharibu hii Kenya, hii Kenya iko na waombaji na tutaomba na Mungu atadeal na nyinyi cacophoniously. Tunataka, nyinyi hamtaki amani? Si tunataka amani? Kwani what is it? Ni nini hiyo kikubwa hivyo watu wanataka kupigania mpaka wauane, watumie watoto wenu vibaya, watoto wenu waanze kuuana? What is it for? Na yeye huyu anasema mfanye hivyo, watoto wake wako sawa. Tutaombea Kenya yetu ikuwe na amani. Kũu Akenya maikwatĩanĩa kũtanĩa mũthenya wa Mother's Day, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwatũnga mũvea kwa amwaitũ onthe ma kaũntĩ ĩno kwondũ wa ũmũkwata mbau ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Najua kina mama walinipigia kura na today is Mother's Day. Si ndio? Kina mama walinipigia kura na today is Mother's Day. I want to appreciate you. You believed in my leadership. You believed in my leadership na mkanipatia kura. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. And I believe you will continue believing in me because I know I have tried my best. Ni miaka ngapi? 3 ya development, si ndio? Hii ni ya nne. Nne tu, na nimefanya hizo vitu zote katika county government ya Machakos. Ũũ ũko ĩvindanĩ ĩla ngavana waelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea kwaĩlya maendeeo ta malelũ kwa kailasi, katĩ wa maendeeo angĩ Ũkamba wa Athi River. Hii barabara ya kutoka Deviki kwenda Namanga Road, that is a national government road. Ni ya kura, hiyo sio yangu. Najua watu wengi wanapiga kelele, wanasema ni ya mama. Hii ya Njoguini ni yangu, hiyo mimi naweka lami. Ile yangu mimi nitafanya, lakini kama governor, I have written to KURA. Nimetuma hata waziri wangu huko, na hata niliongea na wao jana, wakanipatia jina ya contractor yule amepatiwa kazi akuje kufanya kazi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa AIC Athi River, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũlekany'a na maũvoo asu nĩ kana ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nũvyaie ĩtheka nzeke syawe kũtia kyama kya Wiper na kũlika kyamanĩ kya UDA, aithingĩlĩla kana we ndesa kũluta kamii kana kũkalĩsa. Ũũ ũyũka ĩtina wa mavisa kwĩthĩwa maitumbĩthw'a mĩtandaonĩ ekĩĩtwe ngũa sya kyama kya UDA. Aineenea kũũya Kĩkĩma sub-kauntinĩ ya Mbooni, nĩwaumanĩie syĩko sya amwe ma ateti ma kaunti ya Makueni ala methĩĩtwe mayĩĩva amũika kũmũthũkĩsya ĩsyĩtwa o ũndũ ũmwe na kũmaumanga, ayumya ũkany'o mũvyũ kwa onthe ala mekũtũmĩka kũmaumanga. Titus Makau ena maũvoo. Mutula nũwetie kana we nĩ ũmwe katĩ wa ala mambĩlĩĩlye kyama kĩĩ kya Wiper, aitalany'a amwe ma ateti ala mambĩlĩĩlye kyama kĩĩ me mũamba nake na kũmũtia o vo, vala ũwetie kana ndeĩsa kũtia kyama kĩĩ ayathana kũendeea na kwĩthĩwa e mũatĩĩi wa kyama kĩĩ. Yu mamwana ala mekũĩvwa nĩ mũndũ ũkwenda kĩvĩla kĩla kyakwa, matindaa maimbĩkĩa ngũa sya yellow, o na ndianĩa ngũanĩ sya yellow. Sukuma kamii, ndikua ĩkamii. Nalika kyamanĩ kĩĩ, Mũthama aĩ o Wiper. Ti w'o? Nalika kyamanĩ kĩĩ, ndithũkũma, Mũsila aĩ o Wiper. Ti w'o? Ndilika kyamanĩ kĩĩ, mũndũ wĩtawa Hassan Omar aĩ o kyamanĩ kĩĩ. Ti w'o? Mweke aĩ o kyamanĩ kĩĩ. Wiper yambĩĩe Makueni, mũkandia Wiper. Mutula o ĩngĩ nĩwaelesya kwa ĩvinda yĩasa ta wĩthĩĩtwe aivindya kavindanĩ kala waumwa nĩ amwe ma amũika ala methĩĩtwe maitũmĩka nĩ amwe ma ateti ala mekũmelelya mata kĩvĩla kyake, o ũndũ ũmwe na kũtumbĩthya maũvoo mate ma w'o kũmũkonĩa kĩeleelonĩ kya kũmũthũkĩsya ĩsyĩtwa, ayumya ũkany'o mũvyũ kwa kũmosea ĩtambya amũika aa. O na Kaleũki ũsu ũkwenda kĩvĩla, mũinenga kĩvĩla 2013, aĩ katune. Yu atw'ĩkie nĩwe mũseo ata, we prefect wa kyama kya Wiper. Twĩmũvanga ta Orbit. Kũtĩsetĩkĩla atalii makokaa kũu makatũkathĩa ũndũ mesĩ kĩndũ matesĩ kĩla meũweta. Na andũ ala ũkũtũma, nĩnamũkany'a ta gavana wa Makueni. Mwonaa nĩ mũseo, lakini nĩ o mũthũku. Ve o vandũ ngũvika, nĩkole kũumangwa na andũ. Matakw'e. Ti mũndũ ũte P.O. Box aandĩkĩte syĩndũ o na we ũtesĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩkĩma sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nũkũlilye ala meũkwata President William Ruto mbau vaa Kenya meyandĩkĩthye ta akũni ma kula kwa wingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũsindi mũnene ũsakũaninĩ twathi wa mwaka wa 2027. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mboya na umya kanisanĩ wa St Peter's Cathedral kũya Kapsabet, kauntinĩ ya Nandi, Mudavadi nĩwaisye kana nũkwenda President Ruto esinda na kula mbingĩ ũndũ mũndũ ũtavika kotinĩ wa Supreme kũsikata ũng'ei wa kura. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineenea kũya Kapsabet kauntinĩ ya Nandi, Musalia nĩwaweta kana yu no mbaka aatĩĩi ma Mũsumbĩ William Ruto vaa nzĩ ya Kenya mose kura kwa wingĩ na kũmũkũnĩa Mũsumbĩ kũĩkĩĩthya kana nĩwasinda ĩngĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte na ũtalo mũnene wa kura. Wale ambao wana identity cards katika county hii na kwengine, if you are listening to me about the size of the victory, we cannot afford to have that kind of registration. The next round is coming. Nataka niwasihi tujitokeze, we urge each other, hata sisi kule tutasukuma zaidi. We want proper registration, we want massive registration, we want the proper victory. O wĩ o vo, Musalia aithingĩlĩla kana nthĩnĩ wa maũsakũani maingĩ vaa Kenya, vethĩĩtwe na mũtalatala wa kũthi kotinĩ kũleana na ũsindi wa ũsumbĩ. Ĩndĩ Mũsumbĩ William Ruto akasinda na ũtalo mũnene kũĩkĩĩthya vai ũmwe ũnathi kotinĩ kũleana na ũsindi ũsu. Kwamba msimamo ambao tumechukua ni kusema kwamba sio tu Mheshimiwa William Ruto ashinde tena, lakini sasa tunataka ashinde kwa kiwango ambacho yule mtu ambaye atathubutu kuenda kwa petition ataona aibu. It is not about the victory. It is now going to be the size of the victory. That is what we should be working for. We want him to win so that there's no doubt. Kavindanĩ kau, Musalia aikũlya Akenya ũndũ ũmwe na atongoi kwĩmĩa mũuo vaa nthĩ ya Kenya, kũĩkĩĩthya kana nthĩ ĩĩ nĩyaendeea na kũkwata aeni kuma nthĩ ingĩ. Nasahau kuzungumzia thamana ya amani na usalama katika taifa letu na ulimwenguni. Sasa wewe tafakari yale mataifa ambayo wengi wanajua, hawa viongozi wengi wamepitia kule Middle East, wana airport za kifahari, wana mabarabara za kifahari, lakini mimi nataka niwaambie, vita vimetokea kule, sasa hizo airport unapata ziko empty, hakuna abiria kwa sababu ya ukosefu wa amani. Kwa hivyo sisi kama viongozi, kama raia, kama jamii, let us also always remember to thank God for peace. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ovisa mũnene mũvĩanĩ wa itheka kauntinĩ ya Masaku, Wakili Anthony Mutunga, nĩwendie mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau atongoi kuma Ũkambanĩ. Evo mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, avikĩte kanisanĩ wa Salvation Army kya Mũtuoi kũũya Matũngũlũ kũnengane mũvothi wa ngavana wa kaunti ya Masaku ĩũlũ wa mũlati kanisanĩ ũu. O ta ũu nĩwendie atongoi kũnengane ndaĩa ũtetinĩ. Ĩngĩ ayongela kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩkũendeea kũthũkũma mwene nthĩ na wĩananu kona syonthe. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Wakili Anthony Mutunga aweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩĩtwe vaasa na ũsumbĩ kwa ĩvinda ĩasa, na ĩvindanĩ yĩĩ ũsumbĩ nũthengeeie ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩsĩla ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, vala atongoi na ene nthĩ maĩle ũtũngĩanĩa vinya vamwe na kũmũkwata mbau wĩthĩe kana nĩwakwata kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe. Silikalĩ ĩla nyie nĩsavĩaa ĩtongoew'e nĩ Her Excellency Wavinya wa Ndeti, na asakũĩtwe na kyama kya kyaũ? Kya Wiper. Na ĩvindanĩ yĩĩ, ĩvindanĩ yĩĩ mbaitũ, ũsumbĩ wĩ ngalĩ ĩla twĩ. Twĩkala nthĩ tũi negotiate na twĩea ngewa ĩũlũ wa ũndũ twenda ĩtha na a coalition yĩilye ya kũete mũsumbĩ Kalonzo Musyoka silikalĩnĩ 2027, nĩ kana twĩasyo twambe ĩvanga ithyĩ ene before twĩke ata? Before tũthi panza. The first time in history, tũyaĩsa ĩtha twĩ near the presidency of this nation like we are now. Twakwatene, yaani stars align. Ũkaamũka ũkethĩa maũndũ onthe mekalile nesa, makakwendeesya no uwe. Ona kĩla mũndũ mwĩkĩle twathi va ũkew'a kĩla mũndũ asya mũsumbĩ, mũndũ ũtonya yu kwĩthĩa mũsumbĩ nthĩ ĩno nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na ũla nĩ mwana wenyu, nĩ mũnene witũ, nĩ ĩthe witũ, na nĩ nau witũ. Vaa ĩkũlya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiketĩkĩla ũvũvũnywa nĩ syama ingĩ, o tondũ nĩwakũlya atongoi kana ateti kwĩthĩwa mainengane ndaĩa ĩla mekũnĩa maleve na kũtwaĩĩsya maũndũ ala meũtethya mwene nthĩ vate ũteti wa ngavano kana kĩmena na kaũ. Tũũngame na kyama kitũ kya Wiper. Kwĩ andũ vaa menda ũta syama ingĩ syĩ na vinya mũno kũteeka kũu. Lakini nũndũ tũinesa ũvika ĩvindanĩ yĩu, kĩla mũndũ, it is a democracy. Nĩ haki ya kĩla mũndũ. But twĩke mbaĩ nesa. Na tũikaaũlwe kĩu. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbaĩ kwĩkwa ata? Kwĩkwa nesa. Lakini at this time, let's afford each and every person space ya kũuta sera syake. Na tũikalike ila siasa sya fujo na kũsembany'a kũu kw'onthe. Twakwatĩanĩa, twenda ũkũna siasa syĩ na mũuo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mũtũnga o ta ũu nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũthũkũma isio syonthe kaũntĩnĩ ĩno. Kĩlunĩ kya kwĩanĩsya mawatho ala mathaniwe nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ kwĩ mwene nthĩ mũkũni wa kura. Vaa kwa ngavana, ekai kũlulutw'a na andũ matesĩ kĩla meka ata mekwenda. Nĩtwakwatĩanĩa. Her Excellency Wavinya wa Ndeti ena wĩkwatyo mwingĩ vyũ na ũseo wa andũ maitũ ma Kyamũtwe. Na wĩa ũla tũendee na ũthũkũma ene nthĩ, na tũendeea na ũthũkũma ene nthĩ. Wavinya Ndeti no atũngwe nginya 20 kyaũ? 32. Kuma Kyamũtwe Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nĩ kana kũu ene nthĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo meũkwatĩanĩa kũtanĩa sikũkũ ya amwaitũ kana Mother's Day, ve na vata mũnene mũno kwĩ ngwatanĩo ite sya silikalĩ na ila sya silikalĩ vamwe na ene nthĩ ala mena ũkwati makalilikana ũtalo wa amwaitũ ala maendeeye na kũnyamaĩa isionĩ sya ndũanĩ, o na angĩ makavinyĩĩwa nĩ maũwau. Ũsu nĩ wĩtano kuma kwĩ Syombua Kĩoko, mũtongoi wa ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya silikalĩ, ũla ũngĩ ũkũlilye atongoi ala asakũe malilikane kũtw'ĩĩka amwaitũ na kũmenenga mavuso matonya kwĩyetea ũkwati ta kwĩsĩla ikundinĩ. Aneneie kĩu ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa ABC Bomani. Daniel Mwongele na maũvoo. Na Syombua Kĩoko nĩ kana mũno kũtanĩwa Mother's Day, kana kũlilikana amwaitũ na asyai ma aka. Ve na vata wa asyai ala me isionĩ sya ndũa, na mũno mũno ala mavinyĩĩwe na kũũnĩka nĩ maũndũ ma kĩũkwati, kũkwatwa mbau na kwonw'a wendo. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa mũsyai wa mũndũ mũka. Nĩngwasya nĩ kĩndũ kyaĩlu na kĩndũ twaĩlĩte ũkwata kw'oko mũno, nũndũ mũsyai wa mũndũ mũka nĩwĩthĩĩte asyũvĩĩte mũsyĩ, akaũngamĩa na kũsisya syana syonthe syĩthe syeyekete katĩkatĩ wa nzĩa ĩla mbaĩlu. Ngũlya mũthenya ũũ wa kũcelebrate amwaitũ, ana youth ala mwakwatie mawĩa taoni, tũsisye tũlilikane asyai, twĩthe tũtonya ũmakwatĩĩa kwa mavata ala me namo kũũ mĩsyĩnĩ. Nĩtwĩsĩ kwĩ na wĩthĩna mwingĩ ĩvindanĩ yĩĩ, na ngũlya pia amwaitũ, mwĩthe mwĩ na akili ya ũsakũa ndongoi ila itonya ũmwetee maendeeo, kenda twĩthe tũtonya kũkwatanĩa vamwe twake mũsyĩ mũlũmu ithyĩ ene ma Masakũ. W'o ĩvindanĩ yu nĩwaendee na ũthingĩla vata wa mwaitũ kwĩtha me ngwatanĩonĩ sya vamwe ila itonya ũmaetea maendeeo na kũmokĩlya kĩũkwati na kũmaĩlĩlya mĩkalĩle. Nĩngũlya ĩngĩ amwaitũ, mwĩthe mũtonya ũsakũa ndongoi ila itonya ũmũvundĩsya kũtandĩthya na kũtandĩthya kũla kwaĩlu ikundinĩ o ila twĩ nasyo. Maũndũ ala maendeeye kwĩkwa no maũndũ matonya ũtandĩthw'a o na vaa kwitũ mũsyĩ witũ wa Masakũ. Ũketha na ũeti wa mbesa, mbesa itonya ũtũtethya na ũsyao ũla ũtonya ũngamĩa mĩsyĩ yitũ. Nĩngũlya ikundinĩ, machairlady ala masakũĩtwe, mũikethe na ũseleke. Twĩthe tũtonya kũtwaa amwaitũ nzĩanĩ ĩla yaĩle. Tũkwatane ithyonthe iveti, twĩthe tũtonya kũtana vamwe na kwona maũndũ ala twĩkĩte vamwe na kũtananĩa syĩndũ na maendeeo ala twĩkĩte ta iveti. Aneena ĩvinda yĩla wakwatĩanĩa na athaithi ma kanisa wa ABC Bomani kyathĩnĩ kya ũthaithi, o ũndũ ũmwe na kũtanĩa mũthenya wa Mother's Day. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa nza wa kanisa wa ABC Bomani, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ ũsu nĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mwene wa Mũteti, na ndatĩka mbũthũ syũkĩte twĩthĩwa tũikomana nake mũndũ Isal Shobeti nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ. Ndũkathi.